Bueno, acá le quiero mostrar algunas cosas que tenemos en el negocio, algo de equipamiento para sonido. Esta es la línea GBR Platinum Pro. Acá abajo tenemos el grave. Acá tenemos la potencia GBR. Tenemos consola Yaro. Acá tenemos el combo completo de GBR, que es totalmente potenciado, que viene esa caja 18 con dos cajas de 10, que es la línea nueva, que anda muy bien. Acá toda la línea de baffles de 15, 12, monitoreo, consolas potenciadas de varios modelos, más consolas potenciadas, más grandes. Acá tenemos consolas pasivas de 10, de 12 canales y la más grande que es de 32 canales. Y bueno, y acá tenemos toda la línea de baffles potenciados, que después lo mostramos en detalle porque están envueltos en bolsitas originales como para que no se ensucien.